أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. نشهد يا رسول الله أنك قد بلغت الرسالة وأديت الأمانة ونصحت الأمة وكشفت الغمة وجاهدت في الله حق جهاده حتى أتاك اليقين من ربك، فصلوات ربي وسلامه عليك وعلى آلك وأصحابك ومن اهتدى بهديك واستنى بسنتك إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها وهو خير الوارثين. ثم أما بعد، قال لي خش كبرى البراهية هي مش خدي تعالى أوى رب العالمين ما ودي بابت ما وكسو كارت ما هر كسك حق السر ما هبي تم دعاء أبو بكين يا ربي تهمياش أهل رحمة وحسب بكي يا ربي بلا ونخوشي ومصيبة في دنيا داش ريكا هميا دير بخي يا ربي هر كسك بيتفيك ومحتاجك هبيت يا ربي بزيترين وقت بيتفياوي ومحتاجاوي بو يبقتينا يا ربي هر كسك توشي نخوشيك وبلايك ومصيبتك ببيتن يا ربي بزيترين وقت وي بلاي وي مصيبة السروي راك يا رب العالمين. يا ربي بخاطرنا بيت خويت بيروز مبارك تو شفاية وسلامتي بو نساخت ما ونساخت همي مسلمان و همي جهان فريكي جارك هدي بزغرنا واتنا في مال وكس وكارت خو وعيالت خدا بساخي وسلامتي يا ربي. هر كسك برفريكك خلت وخار وبرف قلناه معصيته يا ربي بزيترين وقت وبجانترين شوى يا ربي بزغري نفس الريكة حق وراس يا ربي تو مهم ياسر إيمان راجريد في دنيا دا وتقبري دا عمل قنج صالح القلمة بيت ورجع قيامته ادبن عرشي تداد بن سيبر عرشي دا البر حوض پیغمبر عليه الصلاة والسلام مكون بكي. اللهم آمين آمين، وصلي اللهم على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه وسلم. قال لي خشكو برا خد تعالى بسورة الفرقان دا وصفك داتا بندوارة خد تعالى عبدة خد تعالى رب العالمين اتبيجت وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. وفيدا تشيت حتى خد تعالى الدماهي كداد بيجيت أولئك يجزون الغرفة بما صبروا. أف أخلاق وأف روشتي قرآن نشا مدت كو أو كسي خداني بند رب العالمين بند خد تعالى اف انسانه ان اف بنده تبيت خدانه خو چه مواصفات بید. ولله المثل الاعلى اگر انسان نیکد بید تجارته که بکد تاجر سیاره بید آن هر بضاعه که بیتن مواصفات بضاعه خود نیشا خلکی ده ده بیجیتن اه اف صفته یا تیده اه اف صفته یا اف سیاره هنده یا سریعه اف صفته هنده یا بقوته هنده یا بهزه محرکه وی حوصه ترانسمیشن وی حوصه اگر کامپیوتر بیتن کا پروسسور وی چنده کا هارد درایو وی چی شک یعنی مواصفات دی بیشتته کو تو معجب بوان مواصفات اغراء که بوته چی کتن کو فعلا تو محتاجی وان نوعایی اف تشته بهای خود اینی. رب العالمین جی صفت دته عبد خو بنده خو صفت دته اتبيجيت اوید ویت بیت بنده من تبيت خداني خوان صفاتا بیتن اف مواصفاتا دا هبن جا اوی خداني بنده خود تعالى تبيت البروي آياتا براوسطي وسحكتي كا چند اف صفة الدفهنة بل كنا الفيري هرا سحكي سورة المؤمنين دا وقت خود قد أفلح المؤمنون وفيدات صفات توان بيجيت هرت سورة الإسراء دا وقت خود تعالى وصفه اتهندت كات هرت سورة لقمان دا وقت لقمان شيرتا الكرة خد كتن چند نوع أخلاق وروشت وأدبا نشادتن. مش بر هندي جي پیغمبر ما عليه الصلاة والسلام بيشت إنما بعثت. Liutemmime mekarimel exlaq. Geleka fere, geleka giring e her ummetek eger vê tu bimînî tu bi hêz tu vê tu exlaq û rewişt nav de hebî. Her ummetek exlaq û rewişt ji nav de çû hemî tişta dê ji dest det. Ji ber hindî gelî xişk û bira gelek geleka pêtivî ye em û nîşa zarok û eyalêt xwe jî bideyn ku exlaq û rewişt derece êke di hemî tişta de. Ha li va welata sehkê wek sidq meselen an emanet an îxlas û çûlî de wextê xudanê şûlî wan tişta li dev te dibînît dê hewl detin hemî gava tu li dev bî. Heger ew sîfet li dev te li dev te nebin çûlî de dê bala bala te ji xwe veketin. Û ev welata tîcareta xwe yê nacih bûn çiku ew îxlas û ew diqet û ew sidqê di şûlê xwe de hey lewa yê pêşkeftî. Me'el ilm ev e exlaqekê Qur'anî ye Xwedê Teala nîşa ummeta Muhemmedî de sallallahu aleyh we sellem Xudanê xwe vî rewiştî û vî exlaqî bin da pêş bikevin. Bes welilesef cihê daxê ye me ew exlaq û rewiş me xwe jê dîrê xist. Ji ber hindê geleka fere wextê em Qur'anê dixînîn em ber van ayeta pirawestîn û sehkênê Rebbil Alemînî çi ji me divêt û çi ji me dixwazîtin. Yanî dê mifayê dinyayê jî bînîn û yê qiyametê de. Rebbil Alemîn daîmen bîra me û ecrê qiyametê diînîtin çiku ecrê dinyayê hasil e tu dê bînî. Wextê bisilman xudanê dixwe û exlaq û rewiş yê Quranê dinya hemî di bin destê wan ve bû. Rehm li dinyayê xirekê belave kir. Edalet li dinyayê xirekê belave kir. Bes wextê misilmanî dest ji exlaq û rewiştê Quranê berda, sehkê çi lê hat? Gehişte kîrê. Tiştekê pêş çav e. Lewa Xwedê Teala behsê ew tiştê dinyayê de digihte te nabêjte te wextê wî exlaqî. Çi tiştekê pêş çav e tu dê bînî. Bes dê bû te behsê ecr û ceza û thewabê qiyametê kir. Ku di qiyametê de jî dê wergirî. Ji ber hindê da însan yê mustemir bî ser wî exlaqî. Ne bes exlaqekê tîcarî bît, yê dinyayî bîtin. Belku exlaqekê qiyametî bît. Berdewam tu li Xudanê xwe wî exlaqî bî. Çiku tu zanî ecr û thewab ne bes ew e wî dinyayê de, yê qiyametê jî ye. Lewa tu vê berdewam bim ser. Aha ji ber hindê gelî xişk û bira, pîçekê li ber van exlaq û rewişt û edebê di Xwedê Teala nîşa ebdê di xwe didet. Û çawa ebdê Rebbil Alemînî. Û sehkê Xwedê Teala dibêjî, Wa îbadurrehman. Yanî tu Xwedê Teala yê wê qîmetê didete ebdê xwe, bendê xwe, yê bi navê xwe ve girê det. Wa îbadurrehman. Ebdê Xwedê Teala. Ebdê dinyayê nîne. Ebdê şehewata nîne. Ebdê para nîne. Ebdê mirova nîne. Ebdê axê nîne. Ebdê Rebbil Alemînî ye. Fermûde û emrê Rebbil Alemînî defî girîngtir in ji hemî tiştê dîtin. Ew tiştê Xwedê Teala dibêjtê dê wî cih be cih înîtin. Aha ji ber hindê Rebbil Alemîn vê sîfetê didetê. Ev sîfete kafî ye ku însan her tiştekê Rebbil Alemînî bêjît mirov biketin. Bes ew tişt ku Xwedê Teala ewê sifetê, ewê caîzê, ewî navî bû te bi danîtin ku bêjî tu ebdê min î. Her êkî ji me gelî xişk bira ebdê tiştekî ye. Eger tu ebdê Rebbil Alemînî nebî, sehkê xwe ka tu ebdîniya kê dikey? An dê ebdîniya axekî key, an dê ebdîniya mirovekî key, an dê ebdîniya mensibekî key, an dê ebdîniya parekî key, an şehwetekê key, an ji her êkî ebdîniya tiştekî dike. Lewma jî sehkê dinyayê de însaneke dê sehkê texesusê xwe de gelekê pêşkeftî ye. Bes dê sehkê yê ebdîn ya mişkekî diket, yê ebdîn ya berekî diket. Çiku haceta însanî bo vê ebdîniyê ya heye. Xwedê Teala dibêjte te ebdîniya mexlûqata neke, ebdîniya Xaliqî bike. Lewa Rebbil Alemîn bêjt we îbadur Rehman. Ebdêt Rebbil Alemînî ne ebdêt kesekê dîtir. Ah Rebbil Alemîn eger bes vî navî bidet kafî ye însan herf herf li gel Quranê li gel Rebbê xwe biçîtin. Da bîte ebdê wî bi tenê. Vija Rebbil Alemîn goteya muxteser kirî. Da tu bîye ebdê Xwedê Teala yê gotî ah ev sîfete tivê ti dev te hebin. Da tu misteheqî vê nîşanê bî. Çawa hindek xelk dê şûlekê mezin ket da Xudanê wî şûlî. Xelatekî bidetê ku hemî gava fexrê pê bibetin. Gelekî ji me eger şûlek kir di wî şûlî de an reîsê wê dewletê an her erdekê dî bîtin. Eger nameyekê bo te binvêsîtin û bêjît evî mirovî heqê vî xelatî wergirt çunku ev şûle bi diristayî kir. Dê bi mala xwe vekey û li erdekê wesa an dê teswîrê li gel wê mirov û dê li hemî erda behsê hindê key cihê fexrê ye. Çi fexrê ji wê meztir bît tu ebdê Rebbil Alemînî bî. Ebdil Rebbil Alemîn wî wîsamî, wî xelatî bidete te, ewê caîzê ku bidete te xelk li caîza Nobelê digerhî tu evê Xwedê Teala yê caîzeka meztirê didete te. Dibêje te we îbadurrehman, ebdê Xwedê Teala. Bendewarê Rebbil Alemînî. Li ber fermûdê Xwedê Teala yê rawestiyaye ev însan. Meztirîn caîze ye, meztirîn wîsam e, meztirîn xelat e însan bi xwe veketin. Bes da bîye ew sehkê Xwedê Teala dibêje da bîye ebdê Rebbil Alemînî, da bîye bendewarê Rehmanî yê Rebbil Alemînî, divê çi muwasefat li dev te hebin. Ellezîne yemşûne alel erdî hewnen we îzâ xatabehumul cahilûne qalû selâme. Exlaqekî gelekî mezin. Yekemîn tişt însan divê li ber rawestîtin, kibir divê li dev însanî nebît. Mezinatî li dev însanî nebîtin. Însanî ji wan mirova nebîtin, ew ê difna xwe bilind bikin û ne sehkenekî di bin wan de ye. Ji ber hindê carekê êk hate dev Îmam Elî, gotê tu min yasî ez kî me? Îmam Elî razîbûna Xwedê Teala ser bît, sehkirê difna wî ya bilind e û yê bi mezinatî, yanî min binyase ez kî me? Gotî erê erê ez baş te niyasim. Gotî tu ewî ew ê ji çipkeka ava pîs, ji cihekê pîs yê derketî. Em hemî ji çipkeka avê yê çêbûn, ji cihekê pîs yê derketî. Ev el bîra mirovî bît hemî gava. Da çi cara mezinatî mirovî negirîtin ser birayê xwe yê însan berî hemî tişta. Her însan çunku hemî însan hemî zurriyeta Ademî aleyhîsselam. Yanî em hemî digihîne êk. Ji ber hindê ji bîra me neçît em ji çiyê hatîne xulqiyet kirin. Û di nav me de jî pîsatiya hey. Em mihtacî destnivêjiya dibîn de wê ew tiştê pîs ji leşê xwe bi derê xî. Gotiye tu însan ah eve ye gelî xişk û bira. Ja eke ez bizanim ez çi çêbûyî me û çi di nav min de ye û dîmahîka min dê bi me çi, dê bila êk bimrîtin Rojekê û du roja û sê roja û heftiyekê xwe lê bigire ne veşêre. Ka dê tehemilê key çi ye tu wê jorê ve ji ber bêhna wî însanî? Bila ezîztirîn kes bî tu li dev te. Tu êdî neşêyî biçî tu wê rê ve. Tu vê dibiçî û veşêrî wî însanî. Însan ah eve ye. Mezinatî dê bo çi bîtin? Eger mal bît ew mal ew ê Xwedê Teala daye te. Û rojekê dê derkevî ji vê dinyayê de li bîra te neçît. Wek musulman wextê kifnekî kene ber te, ew kifn pate ye. Çi berîk tê de nînin. Çi vîze kart û krîdit kart li gel te naçin. Telefona te li gel te nahête di qebrî de, apê xwe û ekawuntê xwe tu hisêb bikey. Hemî dê mîne dinyayê de û tu dê derkevî bi tenê. Çawa wextê tu hatî, çi di berîka te de nebû, bê berîk û bê cil û berg wexta dê ji dinyayê jî derkevî. Madem însan ah eve ye, ew mal bo te namînît. Eger tu bi caniya xwe bi fexirî, ew canî wexteke û demeke gel emr ser da çû, însan dê rengekê dî dete xwe. Êdî kesê nevêt îhtîmale sehkete mirovî. Eger bine mal bît her her tiştekî tu sehkê, wexteke û dê çî. Û dê mîn ye bê wê tiştî hemiye. Û dê çîne tu wî qebrî de xwe êk nahê te li gel te di qebrê te de. Tu dê mîn ye bi tinê. Emelê te bi tinê dê li gel te bît. Eger yê baş bît an yê xirab bît. A ji ber hindê Xwedê Teala dibêjîtin, Ve îbadurrahman ellezîne yemşûne alel erdî hewna. Însanê musulman, însanê îmandar ew ê ebdê Xwedê Teala bîtin, wextê serriyê erdî pirê ve çît, hêdî hêdî, yewaş yewaş pirê ve çîtin. Gelek tefsîr dane yemşî ne bes ew e ku ser erdî pirê ve çît. Ne ku bes ew e wextê pirê ve çît bi şiklekê wesa ku ew ê rêveçûnê Xwedê Teala hecê naketin. Wekî carekê şerê Bedrê de bû heke ez ê xelet nebim Ebû Ducane wextê bûye gava şerî îna rabû patekê sor hebû heke bû mirinê şer kiribû adeten ew patê sor Ebû Ducane digirê de. Vêca girê da û çû ber sîngê eskerî, eskerê Busilmana û fexrek çû destê xwe ewêdî kirin û fexrek çû Pêxember aleyhîsselatu wesselam seh kirê. Gotî tilke meşyetun yebgaduha Allah illa fî hadel mewdi. Illa fî hadel mewdi. Eve birêveçûnek e, Xwedê Teala hejê naket. Bes eve çi ku kerb û kînekê dikete dilê kafira de û hêzekê û quwetekê dide te bisilmana. Bes di vî wextî heke xeyrî vî wextî Xwedê Teala hej vê Vêca wextê Xwedê Teala beh li vêrê dibêjîtin Ve ibadurrahman ellezîne yemşûne alel erdî hewna yanî wê meznatê wê fexrê bo xwe neke. Wextê tu dihê Xwedê Teala ne bes behsê birêveçûnê dikir. Gelek cara bi cilkê xwe em ê difexirîn. Ka çi new'ê cilka li ber min e û çi marke pê ve heye. Haşayî mala Xwedê Teala çi new'ê pêlava yê li pê min. Çend resîd min heye. Bi hukmê wî resîdî ez îlaqatê xwe heta yê îctîmaî û peywendiyê xwe yê komelayetî li gel xelkî ser esasê hindê ka çend min heye ser wî esasê ez têkeliyê dikim. Bab û bapîrêt me têkela wan û îlaqatê peywendiyêt wan ne ser wî esasî bû ka kê çend heye û dê çend hebîtin. Qedrê mirovayîniyê û exlaq û rewişta digirt. Ji ber hindê de sehkiyê binemaleka zengîn e kiça xwe da yekê ji hemiya feqîrtir. An binemaleka zengîn e kiçeka ji hemiya feqîrtir ya gundî bû xwe îna. Êkûdû sitaret kir, êkûdû diparast. Xizmeta êkûdû dabû. Rehmê di mabeyna wan ne sehkirê evel mistewayê min e, hindî min heye an nîne, el li kîrê û ew li kîrê. Ev tişte nebû di nav xelkî de. Lewa kibir ne bes ew e, yemşûne alel erdî hewne, ew e ku meqsed bi meşî dibêjîtin mufessir wextê dihêne vê ayetê dibêjin yanî neçet cihê mesiyetê de, neçet rêka mesiyetê de. Wextê ez çûme cihekê bi guneh mena wê ez ê berev gunehekê veçim mena wê ew ew cih û ew pirêveçûn Xwedê Teala hejê neke. Wextê min xwedî tişt hindeka meztir mena wê ez ê gunehekê û mesiyetekê dikim Xwedê Teala hej wê naketin. Aha bi vê mena berfireh werbigire. Hûsa têbigihe Quran hûsa nîşa me didetin. Xwedê Teala hûsa exlaq û rewiştî nîşa me didetin. Erê fi'len ev exlaqa me wergirtiye bes ev exlaq e. Wellahî bes exlaqekî ji van exlaqa xireka werbigirîn dê çêtirîn ummet ji me çê. Pa heke hemî pêk ve def me hebin dê çi lê hê. Aha ji ber hindê gelî xişk û bira gelek geleka fere însan bihêtin sehketê ku fi'len Ev ev meşiye, eva me heye, ev rêveçûne, ev çûna me bo her tiştekî ka kibr tê de heye an ne. Û li gel hindê Xwedê Teala dibêjit we îza xatabahumul cahilûne qalû selame. Selame ne ew e ku tu dibêjî silav û here, ne. Yanî dibêjîtin çi axiftinê di guneh ji devê wî însanî naderkeve. Ve îzâ xatabahumul cahilûne qalû selâme. Ku ev ezmane evê Xwedê Teala daye me, axiftina xelet pê naderkevît. Axiftina dilêş û dilşkên ji devê min naderkevît ez kesekê di Allahumma eger eger dîfaek bît ji Quranê an ji Pêxemberî sala an dîfa bît ji dînê Xwedê Teala çiku hindekî tavêne sihbetek hadiye. Heta evê jî însan hindî bişêt mucadele billetî hiye ehsen baştir e. Bes Xwedê Teala dibêje weîza xatabahumul cahilûne qalû selame ey bila îthm. Yanî ew axiftina der ji devê te derkevît hişyar be bila bê guneh bî. Xwedê ke çend cara sera tiştekê besît ev deve heker vebît bes Xwedê Teala zanî çi ji wî devî derkevît. Aîşa deyka bisilmana carekê bes wesfek Da êk ji deykê bisilmana ya dîtir, Sefîya jinka Pêxemberî eleyhî selatû weselam ya kurd bû. Îca Aîşayê jî diviya xwe nazdar ket dev Pêxemberî eleyhî selatû weselam. Gotî eva eva qutûşk yanî em gelek vê bi kar tînin her wekû çin ne. Eva hîrkok na Pêxemberî eleyhî selatû weselam seh kirî. Gotî ev axiftina te gotî lew muccet Fîl behrî le meccet. Pêşî eger ev axiftin e, pavêne di behrekê de wê behrê xirekê dê genî ket. Bavêje di deryayekê de wê deryayê xirekê dê genî ket. Xwedê Teala divê tişt me wek misilman ezmanê me ji tiştê baş zîyetir çi dî nebêjîtin. Ji ber hindê pirsyarê ji Pêxemberî kir eleyhîsselatu wesselam, gotî çi tişt e pitirtirîn tişt ku xelk berev biheştê vedibe? Gotî pirsyarê ji Pêxemberî kir eleyhîsselatu wesselam, An ekserîn nasi yedxulul cenne feqale teqwallah we husnul xuluq. Teqwallah we husnul xuluq. Pitirtirîn tişt ku însanî daxilî biheştê bikin, misteheqî biheşta Rebbil Alemînî bît, teqwa Xwedê Teala û exlaq û rewiştê baş. Gotê baş e pa pitirtirîn tişt, we suîle an ekser ma yudxilun nasin nar. Pitirtirîn tişt ku misteheqî hindê bît ew e, el fem wel ferc. Ezmanê mirovî û ewretê însanî ew her du tişt dibîte sebebê hindê însanî tûşî agirê cehnê. A ji ber hindê însan tivê gelek gelekê hişyar bît li ezmanê xwe. Bendewarê Rebbil Alemînî, ebdê Rebbil Alemînî, îbadûr Rehman, Îza xatabahumul cahilûne qalû selama. Yanî axiftina bi guneh, axiftina bi masiyet, axiftina bi dilêş ji devê wî naderkevîtin. Aha ji ber hindê gelî xişk û bira gelek geleka fere em li ber ayeta Xwedê Teala birawestîn. Ber hedîsa Pêxemberî eleyhî selatû weselam birawestîn û sehkeynê ka çawa ji me divêtin. Pêxember eleyhî selatû weselam E'rabî da hêtin da da bêjtê ka bide min ya Muhammed. Ma xwe ne ev e malê bab û bapîrê te ye. Zekat kom dikir. Gotê ev e ne malê bab û bapîrê te ye bide min. Pêxember da pê kete ken dibiştê were. Sehabe da êciz bin. Dibiştê were te hindek axiftin gotin xeldê pê êciz bîtin. Zaniyê feqîrê mihtacê da dertê dibiştê baş e heke tu derketî dê çi bêjî. Uslûbekî rehet yê tena. Gotî wele dê bêjim yê merd bû yê baş. Gotî baş e yella. Derket. Gotî wellahî keş te merdtir nîne. Û çi keyfa sehaba pê hat. Pêxemberî eleyhîsselatu wesselam nefsa uslûbî muamele li gel xeyrî xwe nedikir. Exlaqê wî gelekê berztir bû, yê bilindtir bû. Wek ummet divêt me jî ew exlaq hebît. Em ê berztir bîn, bilindtir bîn. Wekî xelkê dîtir nebît. Eger min divêt ew wîsa mêhûsa mezin werbigirim û bime bendewarê Rebbil-Alemînî û bime ebdê Xwedê Teala û ji wana hisê bim min îbadurrehman, divêt exlaqê îbadurrehman min hebît. Divêt ew rewişt min hebîtin. Da misteheqî cîraniya Pêxemberî bibim eleyhîsselatu wesselam, divêt exlaqê Muhemmedî sallallahu eleyhî wesellem min hebît. Da misteheqî hindê bibim li ber hewza wî û ji destê wî yê pîroz û mubarek û di bin sîbera erşî de ez rawestim, divêt ewî exlaqî Evê Xwedê Teala behsê diket û ewê pêxemberî bo bo me bû nimûne, Welekum fî Resûlîllahî uswetun hesene. Çavlêkerê me Muhammed e sallallahu aleyh we sellem. Muhammed xudanê xwe û vî exlaqî bû. Erê em vî exlaqî bi kar tînîn? Bes vî exlaqî em kêr bînîn bi kar bînîn ummet xirdê kevne ber destêk me. Ne wext e em xwe biguhorîn, exlaq û rewiştê Quranê werbigirîn. Ne wext e em careka dî bi zivrî neve sehkeyne van exlaqa, van rewişta ku Pêxember eleyhîsselatu wesselam wesfa wana diketin ku ev rewişte û ev e. Eger bes ew ê bikeyn, kibrê nekeyn, xwe mezin nekeyn, berev guneh û mesiyeta neçîn, axiftina xweş ji devê me bi derkevîtin, wellahî dinya xirdê bedil bît. Bes evî exlaqî heger em bi kar bînin. Ev ayetek e. Pa her ware sehke ayetê dîtir evê di behsê diket çawa nêne. Ezameta Quranê ah eve ye gelî xişk û bira. Axiftin ne ya ne ya min û te ye. Heta ne ya Muhemmedî ye jî sallallahu aleyh we sellem. Axiftina Rebbil Alemînî ye. Ew ew Rebbil Alemîn dê vê xelatî dete te. Erê ne fere em xwe misteheqî wey xelatî bikeyn. Hîvî û umêdê tu me ew in Rebbil Alemîn dilê me veketin bo Quranê wel me biket exlaqê Quranê em werbigrîn eyal û zurriyetê me werbigirin li ser vê rêkê bimînin me ji guneh û mesiyeta dîr bêxin Eqûlu qewlî hâzâ we estexfirullahe lî we lekum festexfiruh feya fewzel mustexfirîn. الحمد لله ثم الحمد لله ثم الحمد لله وما توفيقي وما اعتصامي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب وهو رب العرش العظيم. Ya eyyuhellezîne âmenû ittequllâhe haqqa tuqâtih ve lâ temûtunne illâ ve entum muslîmûn. Ya eyyuhennâsü itteqû rabbekumullezî halakakum min nefsin vâhide ve halaka minhâ zevcehâ ve bethe minhumâ ricâlen kesîren ve nisâ'a. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، فإن الله قد أمر بأمر عميم، فبدأ بنفسه وثنى بملائكة قدسه وثلث بعالم جنه وإنسه، فقال وهو أصدق القائلين: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، جمع الله بيننا وبينهم في روضات الجنات. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا كربا إلا نفسته، ولا مريضا إلا شافيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا ضالا إلا هديته. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، واعل بفضلك كلمتي الحق والدين. اللهم من أراد بدينك ودعوتك ودعاتك خيرا فوفقه لكل خير. اللهم ومن أراد بهم غير ذلك فخذه أخذ عزيز مقتدر مولانا رب العالمين. اللهم اصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، واصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، واصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا. اللهم واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، اللهم اجعل الموت راحة لنا من كل شر. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم آمين، اللهم آمين، اللهم آمين. وصل اللهم على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه وسلم، وأقم الصلاة. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. استووا، استقيموا، تراصوا، اعتدلوا. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحواه. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى. سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. هل أتاك حديث الغاشية؟ وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع. وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة. أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت. فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر. إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. استغفر الله استغفر الله استغفر الله. قال لك شو برا ان شاء الله رب العالمين طاعة عبادته توقع بالكات مزقفته خوش بينك يا خدي تعالى بركته بيختت مال وعيالته ودا. Do not forget your masjid. May Allah subhanahu wa ta'ala bless you and your family. دوستان من نساخت هین دخوازا دعایت کرد انشاءالله هر کسی که البیراته نساخ بین سر هزرا خو دعا با هم یا بی که. Reb el-Alemin şifa û selametiyê bo hemiya firê ket. Ya Rabbi lekel hemdu kema yenbagî li celalî wechhike we azîmî sultanik. Allahumma salli ala Muhammedi we ala ali Muhammed. Allahumma muzhibil be's izhibil be's weşfi enteş şafî la şifa illa şifauk şifa la yughadiru seqeme we la elema. Nes'el Allah el-azim Rabbel arşil azim en yeşfiye merdana we merdel muslimin. Nes'el Allah el-azim Rabbel arşil azim en yeşfiye merdana we merdel muslimin. Nes'el Allah el-azim Rabbel arşil azim en yeşfiye merdana we merdel muslimin. Allahumma rudde lehum sıhhatehum ve afiyetehum ya Rabbel alemin ve ruddehum ila ehlihim salimine ghanimine muafeyn معافين من كل بلاء ومرض يا رب العالمين. اللهم وارحمنا واعف عنا يا أكرم الأكرمين. اللهم آمين آمين آمين. وصل اللهم على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه وسلم.